ndabaramukije nongera ndabaha n'ikaze mu makuru ategekanya uko ikirere kizoba kimeze ejo ku munsi wa kabiri igenekerezo rya kabiri ruheshi umwaka w'ibihumbi 2026. Imbere y'umutaga hitezwe ikirere kizoba kirimo izuba n'ibicu bike bike mu ntara zose zigize igihugu cacu. Ibipimo vy'ubushuhe bizoba biri hasi kurusha ahandi bikaba vyitezwe Ingozi kuri °C 13. Inyuma y'umutaga hitezwe ikirere kirimo izuba n'ibicu bike bike mu ntara zose zigize igihugu cacu. Ibipimo vy'ubushuhe bizoba biri hejuru kurusha ahandi bikaba vyitezwe mu Cibitoke kuri °C 32. Hitezwe yuko izuba rizoseruka igihe c'isaha 12:02 z'agatondo riheze rirenge igihe c'isaha 12 zibura umunota umwe z'umuhinga. Nuko rero aha niho hagarukiye amakuru y'ikirere mwateguriwe n'ikigo Ijebu. Adeline Ngenze buhoro nije yabashikirije, mwakoze kuyakurikirana.